Awor akinan bo ta wak tin un cambio di presupuesto, nos a indica caba den e nota di cambio. Nos a cu nos a manda caba na Parlamento, nos a splica ariba e parti akinan y bo ta mira berdad cu no ta solamente ta baha gastonan di gobernacion, pero di otro banda tambe tin entradanan cu ta drenta. Dus a base tambe dus di e cambionan cu bo ta introduci, den locual cu bo ta pronostica cu te ainda bo ta bay haya pa cu fin di aña. Pues, manera mi a indica fara, nos ta haci un trabou serio. Un trabou conforme e reglanan, conforme ley. Den e trabou aki bo ta bay haya bo cu hopi cos, ke men bo ta bay haya, bo tin un supervision financiero, bo tin cu trata cu esaki, pero di otro banda tambe bo tin algo cu ta hopi importante, of cu ta mas importante, bo tin un pueblo. Bo tin un pueblo di cual bo tin cu sirbi, bo tin un pueblo cu bo tin cu scucha kico ta e cosnan cu ta e dolornan, bo tin un realidad financiero na pais Aruba cu bo tin cu traha cu nele y bo tin un realidad di e mundo tambe cu bo tin cu traha cune. Y no lubida, Aruba ta un pais chikito, nos ta importa 90% di locual cu nos tin akinan y hunto cune tambe bo ta importa inflacion cu tin creciente rond di mundo y esey ta traduci su mes tambe den locual cu ta bira e ora inflacion na Aruba. Ke men bo tin cu tene na cuenta ora bo tuma decision, bo tin cu tene tur e cosnan aki na cuenta. No ta solamente pa bo tin e cifranan, cu tin cu e cifranan pa mustra bunita, pero tambe bo mester traduci kico e cambionan aki ta significa pa pueblo di Aruba. Pues mi tin cu bisa, na fin di dia, nos a demostra ora bo traha cu curason pa e pais aki, pasobra bo tin cu scucha kico e pueblo ta trece dilanti pa e decisionnan cu bo tin cu tuma, pero di otro banda tambe bo mester tin caracter. Bo mester tin caracter pa bo por haci e trabou akinan, pasobra bo tin un realidad financiero como pais cu manera ta bisa, ya caba nos ta tin un debe grandi den COVID, nos mester traha un debe mas grandi ainda hunto cu Hulanda y esaki ora na Hulanda tin su condicionnan, e condicionnan no ta facil y p'esey ora nan bo mester tin e caracter pa bo por para y nan mesun cos ta conta pa supervision financiero. Nan ta cumpli cu nan trabou, pero nos tambe tin cu cumpli cu nos trabou y tambe nos tin cu para na momentonan cu bo mester para y bo mester tin caracter fuerte pa esey. Y p'esey ora mi ta bisa sigur, mi ta gradici nos bon Dios pasobra cu e ta brinda nos sabiduria, forsa, pasenshi y e caracter necesario pa por haci e trabou aki y awe nos ta wak atrobe Aruba, despues di hopi menasa cu a bini na nos banda, nos a keda traha cu e mesun seriedad y bo ta wak awe ora einan e resultado. Dus no tin un aanwijzing pa Aruba, no tin un instruccion pa Aruba, pero nos tin cu sigui haci trabou paso nos no ta cla. Aruba tin un realidad financiero cu nos tin cu trata cune y locual cu nos ta haciendo awor aki ta pa haci'e mas manehabel cu ta posibel pa pueblo di Aruba.